Ua cua na, muab ua xau, tag cua. Ua, tub muaj 87 đó rồi. Nhanh mít tí nữa là ăn luôn. 2B rồi. 2B rồi. 6B lawm na, tau điểm cho đội Nam Ninh na, 18 ib yam na. Yus ntawd tsis tau txaij na, los ib điểm, tau điểm cho đội Lá Xanh na, 19 18 na. Ăn luôn. Tau điểm cho đội Nam Ninh na, 19 ib yam na. Tau bóng na. Ntshe puab paub miam cas los cas tshua ua lawm, tshua rov qab tsis tau a. Đổi điểm cho Bách Xanh na, 20 19 na. Ngoài rồi. Mãi tuốt mà đánh luôn đấy. Tau điểm na. 20 ib yam na. Saib me lub dlua me noj tsis los cov nyuag miv miv tod. Muab qis zog, muab kab zog yab los. Kab zog lam npe npe lob ces. Tau lub zoo kawg. Los ib điểm cho đội Bách Xanh. 21 20. Twb yog ntxa npaj tag, ntxa tsis npaj tag ces them tsis los mob lub nyuag no lawm os. Lawv tus sab phim poog li ne. Poog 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 li ntawd ne. Kuj tsis npoov tuaj lawm. Hmoob tsis kawg ntaus siv zug lawm, Hmoob siv hlwb xwb nyag. Ntaus los yeej npaum zoo kawg, tau điểm cho đội Nam Ninh. 21 ib yam, 21 ib yam na. Ntaus siv siv zog pw nrov nrov rau no. Thais cov nyuag lawm ntawd lawv yuav pw tag kis yuav thais. Cas los tsis los pob hais xwb. Los ib npaum rau na, los ib điểm tsav na, 22 21. Koj mej tsav kawg dab tsi nyob tag. Zoo tsam swb ces cas li. Los lub zoo kawg, rov qab tau điểm rau đội Yaj Xeeb, 22 ib yam na. Los lub zoo kawg na, rov qab tau ib điểm rau đội Naj Lug na, 23 22 na. Muab qhov muag puv kev. Saib đội Pab Xeeb ua cas os. Tus Naj Lug, 24 22 lawm. Los twb yuav los mos me li los ces tav tig ntxiv os. 24 21. Laag li los yog 24 21. Tus ib peb cag zais taag os. Sawv daws peb tuaj tseem nraud na. Peb tau. Xe vỡ rồi. Thaiv lub yuav thiab, tso tseg ces tso yus. Rov qab nraum xe lawm ne. Tso tseg los ces tso yus thaiv taub hau ob tug mas saib los. Tso tseg rau pem. Los ib yam li. Ib tsom los ib xais no nyas. Nws ho yog leej twg lub ne? Nyaj. Nyaj. Ib xais ua tsam kauv cov lus. Muaj dej tsuag. No yog ua tsam kauv tom qab zoo, ua li ntxuj na tsaa. Ua los ces lus nas ces yus nyob tom qab ces txev ntub rau yuav ces kwv tau lawm kauv lawm. Lug rau sau kws. Npaum tsis tau ntaij na. Kuv tsis nyam cov npias xov na, kuv nyam cov lawv cov npag pov pob dlaim, ib qho rau daim, dlaim nyob tab taj, kuv yog tsis xob ntev ntev, dlaim npias xov, rho no dlaim npias xov tshwm me quav li no xwb na. Tau ib lub npaum nkaus tab txog tsis los zoo kom tas na. Los ob qho na. Kuv ho cov ib tag kis tas hnub no mej tseem ua kuv tau zus tav hab mas tam hnub kuv xav mus pw os. Npaj npoo Vaj Xees lawm na. Los ib daim tsav na, peb qho na. Los ib daim tsav na, peb qho na. Kuv cov cuaj qho xwb kuv cov pov xees os. Siv lus. Los lawm, ntaus lub ko lawm. Pauv daim rau daim peb xees na, ib plaub lawm. Ntes los tab mas kov ntxaij hav lawm. Pauv daim rau daim Naj Lug na. 5-1 na. Ntaus los. Pauv daim rau daim peb xees na. 2-5 na. Peb daim os, daim peb xees os, seb tas ua siv zus na. Ib yam, ib yam li ko, pauv daim rau daim Naj Lug. Ib yam li ko npaib xees A, npaib xees B ob tug yog li ko los nyob nyiag ob tug xis teb thiaj xis lawm. Txeeb tas. Txeeb os. Pauv daim rau daim peb xees, 3-6 na. 3-3 na. Peb xees ua tas ua. Cov ua daim lawm, siv zus. Siv zus ib qhuav ces sai xwb los. Hmoob tsis roo mas yus roo yus zog xwb li. Daim rau peb xees na, 4-7 na. Dua lus. Đổi ib điểm cho đội Naj Lug na. 8-4 lawm. Cơ hội ib plaub na đội Lab Xeeb na. Tsis zoo no. Hỏi ib ces lam tas hỏi ib no pom, chủ yếu yog tej thaum kuv ua tsev heev puab tâm lý zog ces hỏi ib rau puab thả lỏng zog rau, thả lỏng zog rau. Hỏi ib no los tas lub nyas. Twb yog pus pus twb las hỏi ib tso si xwb no. Hỏi ib ces los los dab tsi ces. Pw kuai rau ib tas mus tsev lawm saib. Ib tsam saib ces tsis zoo saib li tam sim. Kuv vim npoov hab los sawv tsis xa mej mas ntshai tas koj niam. Muab kab ces yab los muab qis zog, ces los xwb li. Los ib daim tav 11-4 xwb na, saib tas ua na. 15-4 lawm, saib cas ua lawm. Los ib daim tav 12-4, kav pub los ib tug nej os. Dai li, dai li. Los ib daim, đổi điểm cho Lab Xeeb na, 5-12 lawm. 5-12, xyaa lub lawm. Nej tsis swb tag. Nyob tam sim tias yav no tsis los. Nrog ntawd, tus tau ncaij lawm, tau điểm rau Naj Lug na. 15 lawm. Tshuav ob điểm xwb muaj leb tseg os. Hnub yam tau tawv ntawd ib tug nqa na. Kom 4-5 tshuav ib xwb leb tseg lawm. Yus npau ntau lawm, lawv tsis tseg hab lawm. Rau 14 xwb lawm. Tau tsheb tsheb los xwb ib pliag no. Tau điểm rau đội Naj Lug lawm, 15-6 xwb os, lawv yuav tseg tseg os. Npau Kiaus thaiv los ab dub heev li na. Hmoob Pob Kaib, Hmoob Xyooj Zas ob dlaim Tiaj Kaus lawm, ob dlaim Tiaj Kaus lawm ab dub dub tsis thau. Plaub dlaim. Ab dub zoo ob faib dlaim, ob faib dlaim li kom zam yog Hmoob Kaas ob dlaim li. Tau ntawd tsis tau tus lawm, los ib diam tsav 8-14 lawm. Rov qab tshuav yim luab li lawv cog. 88, ui zuag. Tshuav yim luab na. Leej twg los tsoo tshaj lwm na. Rov qab los ib diam tsav rau daim Npab Xeeb 9-16 na. Twj ywm mas. Ua li ntawd xav rau kuv tau txhom tsis los ib diam tsav rau daim Npab Xeeb na. 16 na. Pub cov naj lwj haum ib plag no na. Xếp này là xếp bốn nhỉ? Xếp ba. Bên kia là Thái thắng hay xếp là chưa đấy. Xếp này là xếp ba. Một đều. Một đều. Npab Xeeb nram no ntej. Mas tob. Kuv kas tseem nrov tau qab tau tau lawm na. Kuv tau zus lawm kuv kas os. Ntaus tau ib lub npoov vab lawm na. Tsav rau daim Npab Xeeb na, 11-16 na. Ntaus ib lub npoov ko. Los ib diam tsav rau daim Npab Xeeb 12-16 na. Saib cov naj lwj ua cas pub lawv yuav tsev. Rov qab yog nej lawv tseem pub nyiv pub rov qab lawv yuav tsev nyiam na. Ntaus lub npoov ko na. Pauv diam rau daim naj lwj na. 13-12 na. Ntaus npoov tsis tau ntxaij na. Quản lại nếu sang cũng ngoài. 3-13 na. Ntaus npoov tsis tau tus na. Rov qab pauv diam rau daim naj lwj, 18-13 na. Thái Tú Mỹ vào đây nha. Ntaus npoov tawm rau na. Los ib diam tsav rau daim naj lwj, 16-13 na. Sân này hơi bị đau một tí. Npab Xeeb 14-19 na. Dawm Laib Xeeb ntaus ib nkaus rau Los ib diam tsav 15, 19 na. Hmoob hiam ib a. Hmoob ntev ntaus liam ntxub, txeev ntaus ua ke. Yog tas Hmoob ntaus no no kom Hmoob zov daim ntawd meem ib lawm xwb mas nyiam. Pauv diam rau Dawm Laib Lis, 20, 15 xwb na. Zog tias coob na kuv muaj plaub tsib caug yim na. Kuv ntaus tsis tau ncaij no, los tseem muab ntaus ntsa tau. Cov nraum na tseb no tsis tuaj na. Los ib diam tsav 21, 15 xwb os. Hmoob Oos Lis ne. Oos Lis tias xaj lub ua tsis muaj tsis tuaj. Tseb no Hmoob Oos Lis tag xov hais los nyob nyeej os na yom. Hais tau los yom. Tseb no tag xov, tseb no Oos Lis los nqa zaim nyob mus tseb. Tseb no Oos Lis tsis Ntaus Nqaj Xav no na, los ib diam tsav hov na, 23, 15. Tab nej tsis qw rau puab lawm, puab tsis qw rau nej lawm, nej tau tag nrho lawm xwb na. 24, 15, thuv luab ces lawv cuag nkaus lawm taag lawm. Lawv cuag xwb huab tej yuav taag lawm. Viv Laj lub npawb txhom tsis los, 25, 15 xwb. Taag suab los tau taag na. Seb no nej tseem zoo li ko xwb ces ca li tsis ntaus lawm. Dlav yawm txoov yaj ntaus tag los tag los. Tub tsis nam tuaj, yog tuaj ntaus tuaj xyuas hov, tus twg ua zaim ces tuaj ntaus li. Ua ntawm npaib xees no. Tuaj ntsib ces kab caj Yij tub yog no mas ntaus lawm. Dab thaiv yom ces twb tsis tuaj li. Ntxag ces, ntxag ces qhov mov, 10 mov muaj ib mov, ib hlis ib mov. Tsis kawg ntaus mus taav li, ntaus noj li. Tsis tuaj ntau li. Tus ntawd twb tuaj li. Cov tus los tos cov tshaib plab los tshaib lawm. Tus xov tseem nyob rau Naj Luj yeej hais muaj lawm na. Twb tas tsis saib los kuv noj qab tag kuv tag nrho lawm. Tab no pluj plag rau kuv ces khau na. Tag tus no pluj plag rau kuv ces khau tshab plawv li os. Sab nraud los sab puag tus na. Tseem nyob tseem thib tas os. Peb hnub rau hnub no noj qab tag os. Tub luag ntshai hais yam swb tub. Mos rau tub. Ib qho rau tus. Kuv twb paub ntej los ib qho rau tus tas no xwb. Yij tub yog kaum tseem no, tsis ua kaum tus txoov, txoov no. điểm, 7 điểm cho đội Lái Xanh đấy. Ib yog. Muab tsev yog me peb zos xwb, muab tsev thiab yog. Ces kuv mam hais tias mas tseem ceeb tas koj tus yawm tsis paub na, koj tas koj khaws los. Yog kuv mam hais pem mas tseem ceeb kuv khaws tias sij koj yeej nyaj, koj nyaj tag, koj nyaj tag kuv muab rau nyaj. Ib puas txhab rau txab tes, txab tes li rov qab, ib puas txhab rov qab tuaj muab maub ntaus. Câu lạc bộ bóng chuyền Bách Xanh đá số 2. Mas hais li yog li kuv kuj leej tus yawm sij mas kuv thiaj tsis nyob pem mas tus sij kuv no yam kuv khaws li tus yawm sij tsheb xwb leej twg tus no ces ntawm tes nkag nkag li ntawm tes kuv paub tus yawm sij thov kuv khaws li tus no. Koj tas kuv yuav yuav ib puas txhab. Kuv yuav ib puas txhab li. Khaws los kuv yuav ib puas txhab. Koj rov qab tsev kuv tseem nyaj rau kuv. Tes tuaj los cov qab sab sab tod lawm. Loj ib điểm 8 rau, rau plaub. Xub, yuav los pab pab xub, xub ob tug, tuab tug ntxiv tes. Xub txhob tuag ntshai luv xwb lawm. Loj ib điểm rau Lab Xeeb na. 5 plaub. Ib zam hab zam tas tsis tau, zam tsis tau, loj ib điểm 8, 6 plaub. 8 điểm rau 5 6. 8 điểm rau đội Bách Xeeb, 3 5. Cov tsis thais no ces ib yam li twb hav tej zaum tsis thais twb yog xwb los tsis cas, tsis koj hav tseem tej lawm lawm. Tsis thais thais xwb los lawm. Cas yog txeev su ib ntsis xwb. Thaum twg los tom qab no ces Los pob yem ntes los ib tas pob yem muaj hwv ces no. Koj tsis tais li, puab tais tom tas rau ko.